باچه وعيسى حدوال يا دولج دو مثل تحنق من بولج نا تحموت لي بيج بولج ناخدي حنا تصول دي بوصل بولج نا شوي ليقي دعيا هم دواتش حق دواتش دي عاشي ناخ بابر ايش هم خلي شولش هم دات جو هارسا هم ده بيني خلطان بواتش هم ده تخوز دي خيا قاير از هم دعدي فنا دليدي هنتهن حنيس دنتس هنت از دياج قمي على دي ان شاء الله وزامسك صايق مي قوي ان شاء الله وزامسك دي هن جي از جروك زاك كولج از ناخ دي يوسي قلبنشل دي حقه يو از ناخ قلبنشل دي يوسي تشوا هو اختلارها هنو يعني اشت خزات بقدر خارزدر عدل اخود تيجدن سعدادي هن از جرز دي تشخان سون خزات جان واتش واخس سمتي تيجدي ليلج ما جنجولش تكاج ديهن يلا تكاج يلش اشت ديهن مارش موتي ناخ داي حاليلش ديهن شي دا شي غلقش ديهن يبريك او مركي غير موتي ميس زياندرير بريكروستك يلا جا ديهن اس جرس توخر اس جرس قيتر تيك مارش سق ديهن لوز وير خيرن بولش موتي جرس تدواشكي ديهن بقل جاغ ديهن قيكرل ديخر درقس اش كيغ ناخ ديهن تارك بقول أشاج ديهن شيء خاطر دولج دهم شيء إمامش خات ديجاج ناخك خات يا خاطر ديهن كزيك شيكو شيء يولج دهم ديهن عده موتك ميوي دق علمج دولج متك جميوي دا هانت داخل مركت يا دوختوي. То, что там есть определенное внешнее влияние, это понятно. То, что есть политическая составляющая, тоже понятно. То, что есть там, в том числе и акции предвыборных там, направлений, тоже они там прослеживают, есть определенные моменты. Но, знаете, можно по-разному подходить к этому делу. Я повторяю еще раз, есть какое-то существо в человеческом образе, которое дало им команду. Но вопрос в другом стоит. Да, у нас были моменты, когда использовали для этого душевно больных, да, людей, которые не понимают, что делают. И использовали в темную, в том числе там и дистанционно что-то управляли. Но вот первый парень более чем образованный, более чем какой-то мотивированный на жизнь, более чем знающий современные там технологии, в том числе и IT-технологии, то есть и имеющий хорошую работу, хорошим доходом, насколько мы знаем. Он попал в эти сети, и он думал только о себе. Думал только о себе. Можно говорить, что его там чем-то отравили, накормили, там, укололи. Нет, нет. Там все анализы говорят, что все было нормально. Вчера он был нормально, утром был нормально, а потом раз и стал ненормальным. И поэтому я отслеживаю там определенные направления, я и наши оперативные службы, тем не менее, все-таки делаем ставку, да, мы будем сейчас под тем, кого сейчас все равно будем искать, найдем. Шапа, хант мехта сабел